Наступний припинок – Мінський завод холодильников. Осторожно! Двери зачиняются. Наступний припинок – Ігнатенки. Осторожно! Двери зачиняются. Наступний припинок – Панфилов. Осторожно! Двери зачиняются. Наступний припинок – Тимирязева. Осторожно! Двери зачиняются.
Наступний припинок станція метро Фрунзенське. Осторожно, двери зачиняются. Зачем ты так делаешь? Наступний припинок городський вал. Концевой припиночный пункт. Осторожно, двери зачиняются.